adorar é o que sustenta-me de pé. Eu não vou perder a guerra. Gente, tô muito feliz porque vou participar da Luz Divina 3 de Soder Maria. Tô muito feliz e muito grata a Deus e a Maria Soder por me convidar mais uma vez. E eu vou estar lá adorando ao santo nome do Senhor. Amém? Eles sumiram no ar, foram morar com Jeová. Eles sumiram no ar, foram morar com Jeová. Jeová, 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 Jeová.